Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intay iba sa ita, kat naggapoy ti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan na George, manipod iti bingget. Kastoy man ti konana, Dear Mr. Lonely. Gapo iti iduldulin ko asakit tinakam, nakaaramidak iti may sa abanag, apakakon konsensya akita. Bueno papagayam, intay denggen, ti pakasaritaan ti pagayam tayo, ali George, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kita matalaga ti biyagan niya, Elisa. Nagasawa ta nga awanan. Ngam kita mita. Gapoy ti panag-vlog ta, magatang taaminen akayat ta akanan. Wen nga rod, imbaglakit din ta inanusan ta dayto a klase ti trabaho. Manumot atawan ang nagpaado ta iti followers. Katita, adata ni tingato. Makuna nagbaligi ta. Ngam, saan ang nalaka dayto a trabaho ta? Nalaklakan ano ikumpara mi ti trabaho dagiti kakabsat ko. Sa bagay magkit di binigat da ang masapa amapan mga opisina. Gaputo nakaadal da, adda na saya at trabaho da. Siya kanidak pinagadal, awan master ka katrabaho. Aging ga pinadas ta tinagvlag. Anya nga rod, kat kunadamot ang naikat idin iti trabaho day di tatang nyo. Iso asaan kan ang naka-eskwela. Naitangarot tinasakit. Gaputa pulos man la at didak tinulungan nagiti kakabsat ko anak kaadal. Nang rona ti inaunami. Saan mon a panunutin tinapalabas? Agsakit laang tinakam mo dita. Maragsakan nakparakin ka, George. Makita kat na asenso kayon kini Elisa. Talaga, Manong? Maragsakan ka para kanya? Katuan may tading ko. Gaputa asensado akon. May turad yun, tiyo masidag kanya. Idinto nga di agrigriga takkat pulos adida kasitgan. Nay, anya ka din day tangay bagbaga, mading ko. Agpay sumat, Manong. Iba indak akabsat. Gaputa sa anak kaadal. Sa anak akas kada kayo adi adal. Saan nga agpay suday ta, ading ko? Saan ka kumamot nga agsao iti makapasakit? Gaputa awan, madi nga intention ko, iti umay ko dito'y balayo. Ibagbagak lang tagpayso, Manong. Saan mo kaya ti makangagitisaw? Saan mo nga ulitan ti umay dito balay? Lakay, uray anya pa'y ti inararamid kan kadagiti kakabsat mo. Saan ko maakas ta ti panagsasaom kadakwada? Talagamot siguro ang maragsakan ni Manong mo tamakita na kat asensado kan. Gaputa asensado akon, may turad akon nga sitgan, kasta? Kat, anya ngay nga rod. Rumbang ko maamaragsakan ka. Taisudan mismo ti umasidagkan ka. Saan ka paragsakan, Elisa? Kayat ko pa'y adidak as-asitgan. Pakita amlatan ida iti nasayaat, lakay. Takabsat mo mat ida. Gayam ti imbaga ti kabsat mo, anak kaw. Imbaga na nga niya, nanan. Anasaya at hindi kasasaad mo iti biyag. Iso ngayon may kayo mat, tao man yung panagnagan? Siyempre, kaya't kamot asarong karan, anak kaw. Idi ka sa pulag ti panang sarong karyo kada kami. Pulos at di kayo umay. Dagiti lang anak ti kakabsat ko, tinapatag ka na kayo. Iso, ti papapanan ti pensyon nyo. Aging ka di ita, kat selos pa'y laang ti linaon ti posong, anak kaw. Taan niya ti kayat yo amariknak iti inararamid yo kanyak nanang. Luadam ang nagkamaliak nga inam. Pakawanin na kuma, anak kaw. Saan da ko napagtaktakan iti orasyon nanang? Sana bale, tadamot nag iti kakabsat ko nga inay ayat yo. Mapan kayo ket di kadakwada. Apay matakas dyan, di pa nagsasaom ka ni Nanang, George. Apay, anya ti impulong ken kaninanang.
Aging ga ka di ita, kat saan mo amaawatan, no apay asaan ka anak kaadal. Day tama ti paglaingan nyo. Pagtutulungan dak. Siyak ti dakas, kat da kayo tinasisingpat. Agpapada kayo amin. Ading ko, nasaya at ti kasasaad mo iti biyag. Saan ka kadipay laan naragsak iti biyag mo ita? Kasano ko mga gragsakak, kat saan dakmat asar-sardingan. Agsusublat kayo nga umay dito balay. Kaya't nakalaang amakita ni Nanang. Iso nga imay dito balay mo. Pwes, jak pakaragsakan ti umay na dito balay. No idi agrigrigat ak kumati sa sarong karna. Mabalin, maragsakan ak pay. Jak amunoan niya ti sawakkan ka, ading ko. Jak amunoan niya pa'y ti kurangkan ka. Taapay agura ti linaon tapusom. Dakkel man ti kita ta itaabulan, bakit? Wan nga rod lakay, itata nakabalaytan, kaya't kumat nga agurnungtan para iti masakbayan na. Kaya't ko kumapay ti gumatang itilugan ta. An-anuam nga itilugan. Mausar tamat lang iti panagvlog ta. Ala, makamu ka nga rod. Ngam panagkunak, kurang pa'y ti urnong ta. Saan pa'y nga umanay nga igatang ta itilugan. Uray hulugan ano iso? Makamu ka nga rod, lakay. Anya ti panagkulang bakit? Saan ka diya amayat ka na bukod na alugan? Wan nga rod, lakay. Makapantay ti kayat ta apapanan, anyaman nga oras. Mapitlahan. Nimot ela kabats ko iti high school ti nakatakdar iti igiti kalsada. Sardengak man. Oh, Bats, papanam. George! Sika ka di daytan? Sa dino ka diti papanam. Agpataw na. Oh, may kan. Lumugan kan kada kami. Alaman nga rod kat ni, nagbayag mat ti jeep. Oh, may kan. Oh. Isugayam ni Bakat. Wan, amok ni bakit mo, tamakit-kitak mat iti vlogyo. Agyaman kami no agbuybuya kagayam kadagiti vlog mi. Wan syempre, batch ko nga nilakay mo. Jak namnamaan na sumikat kagayam iti social media batch. Isumat ti invite ti Diyos sa parakan niya ka. Sa anak kat nga rota nakaadal. Agpada tagaya masana nakaadal. Ngam impagkan ka tanasaya ti biyag mo ita. Anya ka din mo ti trabaho mita, Bats. Awan housewife batch. Apay manan nga mawag ka manan. Anya ti baga? Kaya't ko nga ipakaam mo, nga aday di ospital ni Nanang. Kat, anya ti kayat mo nga ramidak? Amangan no kaya't mo ang mapansarungkaran. Anya ti aramidan nyo nga, apaborito ng anak. Da kayo ati mapanmang bisita. Anyat serbi na pinagaw awiryo karag tiyanak yung ay. No di yung maasikaso. Talaga ka di nga awan patag ti inatayukan ka. No pinakitaan na kumamat iti pamatag idi. Di ipatag ko kumamat. Iso da kayo pinakitaan na iti pamatag. Da kayo nga rod ti mangipakita ti pamatag ken kwa na. Sige nga rod, impadamag kulaan kan ka, George. Kat addakan kadaytan, no kayat mo akitaan ni Nanang ija ospital. Tay na kon, da kayo tirumbang ang mga sikaso kaninanang. Irugwat mo kit din dilugan, tamapantabisitaan ni Nanang ija ospital. Da kayat, naglalaingan nan ngay. Apay akasta ka, George. Uray anya pa'y timapaspasamak. Inamlat taday dyan. Mabalin ka di, Elisa. Di ka agar aramid iti pagapaan ta. Saan mong ipilit ti kayat mo? Tapno saan adata ti agapa? Ala, makamu ka nga rod. Sapay kuma, ta saan munto a pagbabawyan ti kastang aramidam. Talaga ka di ngawan patagkan ka ti inatayo, ha? Imay ka kadi dito'y tapno babalawan nak, manong? Dakkel ti bil ni Nanang iti ospital.
Saan ang naaprobaran ti loan ko? Marigatan kami kinimanang Odessa ang agbayad. Iso apa nga asim, tumulong ka kumamit. Ita tada paggastusan, amuna kon asit gan. Gamno pagsayatan, didak amo atalyawan. Pangasim, lipatan pa'y laing dayta sakit tinakam mo. At daan kamitan, iso at tumulong kamit kuma iti magastos ni nanang iti ospital. Pasensyakan manong Leo, ngam awan may tulong ko kada kayo. Gaputa awan mo't na itulong nyo iti baligik. Da kayo ati mang tulong ko ni nanang, tada kayo ti tinultulungan na. Sige nga rod, no talaga anatangkan ti pusom. Sapay la kuma, ta saan ka ngagbabawi, ngam naladaw ton ti amin. Si Kamot Gaya, Mela, apay nakaawag ka. Batch, pasensya kan iti bagak Awan ngamin sa bali ang maasit ka. Apay ngamin, Batch. Anya ti bagam? Ada iti ospital ti anak ko. Agpagpakaasi ako matapautangan na. Mano ti utanga maya? Uray 5,000 ko man umabalin. Hala, ited ko ti utangam. Ay na, agyaman naglaunay, Batch. Saan ka madanagan? Agbayad ak matlaang. Saan mo na panunutan ti panagbayad mo? Tulong kon iti anak mo rita. Agpaiso, Batch. Ay na, agyaman naglaunay Talaga nakasingsingpat ka, Batch. More blessings para kan ka. Awanan yaman na, Batch. No sa bali at tao matulungan. Ngam no ti inam saan mo matulungan? Gaputa na singput dadya Batch ko. Iso tulungak. Diyak amunuan niya ti mapaspasamakan ka, George. Agrubot ka kit tamapantay iti ospital. Bisitaan ta ti anak ti Batch ko. Sige, mapanta. Ngam kalpasan mabisita ta. Mapantamot iti ayan ni nanang. Saan mo nga ipapilit ti kayat mo, Elisa? Nukunak saan? Saan? Nalawag? No saan mo kayat ti mapan iti ayan ni nanang? Sa anak mat nga rodon sumurot kan ka. Si kalaangan ti mapan, taadamot papanak. Ammom ka di ti damag. Anya adamag dayta? Natayan ni nanang. Anya? Kasano nga ibaga manatayan? Kat napigsapay mo iti imay diti balay. Saan ka di anabayagan iti ospital? Wana, ngam tiyat impagarop amatay. Tiyam mo kat agbyag pa iti napaot ni nanang. Anya ti makunam. Tanatayan ti inam. Diya ka mo, no? Anya ti mariknak, bakat? Siguro, naragsak ka na niya. Nasakit lang tinakam ko kanina nang. Ngam, saan ko ba napakaragsakan ti papatay na? Kaya't ko ang mapankitaan ni nanang. Ayam, sandak nga ta kagurat lagi ti kakapsat ko. No siya, kayat ko ti mapan. Adakan ka no kayat mo ti sumurat. Ala, mapantang harap. Apayakas to'y matang ti mariknak ang nakakita ka ni nanang. Kasla kayat ko nga arakupan. Kitagkidawa kiti pamakawan. Nana, pag-awanan na ko ma. No saan ka na sarungkaran. Idiyadda ka pa di ospital. Jagbat ngamin impagarup apumanaw kan. Pag-awanan na ko ma. Nanang ko. George, naimbagmat, tanaka umay ka. Manang Odessa. Manong Leo. Saan da ka niya akagura?
Dayta ti inyunay-unay ni nanang, sakbay apimusay. Impakpakaasi na kada kami, nga uray anya pa'y ti inararamid mo, kat saan da ka apapasan. Kayat ni nanang nga iti ipapanaw na, kat nasaya at tilinangan tayo nga kakabsan. Pagawanan na ko, ma. Laawan man lang tinaitulong ko kada kayo. Idadda ni nanang iti ospital. Nagbidot ka iti dayta nga imbagam, ading ko. Ammom ka di nga idiadda iti ospital ni nanang. Kat imay ti asawam. Dakkel agatad ti inted na. Tapno addaw sa rin ni nanang. Aniya? Dayta ti agpayso, ading ko. Kaungat mo ka di, ti asawam. Saan manang imbag pa'y gayam ti asawa. Tanakita. Ken nakasauna ni nanang sakbay apimusay. Konsensyak ti kalaban ko ita, Mr. Lonely. Agbababawi ak, ngem naladawen ti amin. Ket jak tumauma nga agkidkid daw iti pamakawan iti Diyos, gapo iti inararamid ko. Kastan, ket agyamanak. Ti pagayam mo, George. Agyamanak pagayam George, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, pilyen tayo lata ti agaramid iti nasayaat. Tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udina. Taawan ti umuna ababawi. Ditan kagayem ti naggibusan ti pakasaritaan ni George, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti script ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Peclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itinkay panagdengeg. Imbag nga orasyo amin, papagayam, ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, ket naggapoy ti pagayam tayo ang nagpailinged itinaga na Rudy, adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Gapoy ti kalukwan nga aramid ko, pinanawan na ti asawak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Rudy, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Awanan ti maysaan ko abagas Rudy. Anyamad tan ti kastoy abyan. Ti ko na may diagar-aram kapay kanyak kat saan mo nga'y palubos nga bisina. Anya nga ita? Kat, kunak lang ba't atap no song batang nak? No amok la kumaasadot kagayam, jak la kuman nakias-asawa ken ka. Di man la sumardang tangiwat mo ako na akon. Mapankamot kami nagsapol iti trabaho ma. Awan nga rod masapulak. Ado dita, no talaga disidido ka. Awan ko naklangarutan. Kasano tangarod itan? Agmalam asaan taamangan kasta ka di? Mapanak umutang ka ni nanang. Di ka lamaasyan ka ni nanang mo. Imbis nga isu ti ikam, isupay ti utangam. Saan ka matamao awatan? Itataagi remedyo agunggat kamat nga rod. Gaputasyak ti mababain iti aramidam, Rudy. Ay, una yun, Rudy. Si ka nagdakalan a karne, umay ka umutang iti bagas kanyak. Ay katuwa na, taawan mo't sa bali nga umutangak nanang. Apay nga binadi ka trabaho. Awan nga rod mabiru ka. Ay, ti ko namkit de, talaga asadot ka. Pautangan da ka diti bagas, wano saan? No kunak ngay asaan. Kakaasya man na sir-sir muna ni Jenny naawan mautang ko. Ang lalong mabisinday jaya na padak. Ay, unay kalakit din aya. Saan ka lakuman anangas asawa? No saan mo matakabaulan ti agpamilya? Ikan nakit din iti bagas nanang.
Pangasayo, di kayo sao-asao. Anda kayo matnanan. Anya ti kagarayaw? Embaya, ta siya kung tinagbirok iti trabaho para ken ka. Tapno saan ka kanayon nga umay dumawat iti bagas ko. Saan adawat dahil nanang utang? Kano pa yan nagbayad ka kadag iti ot-otangam kanyak? Into nada trabaho ka. Jack lanam namaan ang makabayad ka. Gaputa sadot ka man. Ninanang mat. Awan na pulos bilib yung kanyak nga anak yaw. Ay, talaga nga awan, Ruday. Ay, anya gayam di kunayo na birukan yung trabaho, nana? Ni Madam Lucy. Agkasapulan iti mangsukon ken mangitulod iti anak na iti ilay. Taagad adal kat nga rod. Sikati agbalin a driver na. Ngam ti tricycle dati usaram. Ano sa munda di a trabaho ngam ti awan. Sige, ananang. Ano sa? Ingka nga rod makisao ken ni Madam Lucy iti balayda. Imayak, Madam Lucy, agkasapulan kayo kano iti mangitulod iti anak yo iti pagadalan. Imbagmat, tay may ka, Rudy. Una, kasapulak ti trabaho, Madam. Masapul nga itulod mo ti anak ko iti alas 6 iti agsapa, kan sukunam iti alas 5 iti malam. Sige, angarod, Madam. Ited ko ti sweldom, tunggal kinsenas kan katapusan. No problem, Madam. Apaman na maitulod mo ti anak ko iti agsapa, yawid mo matlaang ti tricycle. Nawayakan iti dayta nga oras, kat subyam tulangan ti anak ko iti malam. Ariglado, Madam. Tandaan awan sa bali a pangusaram iti tricycle. Pangsukon mo lang iti anak ko. Apaman na maitulod mo ti anak ko iti pagadalan, itulod mo matlaang diti balay. Well, Madam. Nasaya at mat nga ron tadan trabaho. Well, ngarod bakit? Hanggang orayan tapay ti kinsinas, sakbay ang makasweldoak. Sana balin tinapatag, ada urayon ta sweldom. Sigurado nga agbayagak mat siguro, iti dahito at trabaho, ta naglakamay. Talaga anya pa'y lang ti birukam nga iti dayta trabaho. Ayos ti trabaho ma, pare. Pag kunamay, pare. Una, tanaway ati oras mo nga ginom. Ay, una niya. Nung may tulad ko lakit di iji pagadalan ti anak ni Madam Lucy, mabalin ko ton, tiya ginom. Ayaban kanto pare, no at dawayak ta, ginom taman iti balay. Alaman nga rot, pare. Nabayagan, tinaudi anak karamahanak iti arak. Nabayag mo't ngamin nga awan trabaho. Ang imbag no saan nga gungat ni misis mo, no aginom ka? Saan nga gungat na jay? Tadamot tong trabaho. Kan jak ibagakin ko nga aginumak O sige pare, ayaban kanto, ta ginom ta. Okay, pare. Ito hindi sweldo kiti kinsinas, bakag? Nasaya at mat. Uray kaskasano, adamay gatang iti bagas ken uray itlog laeng. Makaammo ka nga roda namang niya na iti sweldo. Basta say-saya ato man ti trabaho iti kasta, agbayag ka. Uy, bakit? Saan ka kadi ang madanagan? Di pare Benson, matimang parpara kanya. Saan tingak man? Ape ka di pare? Tumagas ka ba yata ginom ta pare? Nagsama matan pare? Una, tap na makaduta. Iyawid ko pa yung ti tricycle sa agsuble. Tapay nga yawid mo pa ilangay. Iparadam dito yan, tapno saan ka nga gawid. Ay, wala niya. Saan mat siguro amaamuan ni Madam Lucy, ajak inyawid iti balay dati tricycle. Tadamot trabaho na. Ala, umay kan. Iparada man na sayad na ita tricycle iti likod ti balay, taginumtan. Diyos, barte ka mo tayo. Karigatak tiyag mariho. Sa pula na support ka na kung Madam Lucy. Nalaladaw ako ay din. Sa partakak iti tiyag pataray.
Darasak makadanon. May dong par kumutan di tricycle. Makitam ti aramid mo, Rudy. Pasensyakan bakit? Nagawis tumot na dya, pare Benson. Uray manupay a Benson ti mangawisken ka, no saan mo akayat, awan maaramidan na. Anyangit ti ko na ni Madam Lucy. Napalalo apungtot na. Imbaglakit din, ta saan mo akadwa ti anak na idi na disgrasya ka. Kaya't nakngatapay nagtrabaho kan ko anak, bakit? Namnamaem ka di akayat na kapay, inikat na kan. Oh. Kan saan na pay nga inted ti sweldom gapo iti perwisyo nga impay mo kan kuana. Anya? Ay na, Rudy aya. Kaano ka nga tangag balbaliw? Awan pa'y pakaay-aywan nga aramid mo. Nanang, umayak manan umutang iti bagasyaw. Ay na, Rodi aya. Makaumamatan ti kasta nga style mo. Insapulan ka iti trabahom. Ngaman niya ti inaramid mo. Pasensya kayo, Nanang. Dahil ito mo ta Benson. Agsapol ka iti trabahom. Agsapsapol ak mo. Tulungan dak manin agsapol, Nanang. Hala, tulungan kang agsapol iti trabahom. Ngamaw di dayto yan, Rodi. No agaramid kan tupay iti kalukwan, makamu ka ni iti biyag mo. Saan kanto natulungan? Kan saan kan apautangan? Uy, Nanang. Apay nga pare, di ka matan makit-kita lumabas di balay. May katak iti trabaho, gapukin ka. Ha? Apay nga sak matan ti pabasulan pare. No saan ka song-song, saan ako nabartak iti dayjay panaginom ta. Naidungpar ko lakat nga ti tricycle. Di ka man nagpabasol pare. Tadi ka mat maanawang agtagay. Kaslasaan ka mat ngamin na nakaramraman iti arak. Hanggang no saan nak nga inaways, saan ako naginom. Alangarot pare, manipod dita. Saan kan nga awisan nga ginom? Total, agpabasol ka mat. No addasan anasayat, mapasamakin ka. Apay nga, yati nakmutan kasasao, bakit? Gaputa pirmi ababawi ka na kay asawa ken ka, Rudy. Nagsayati ka sa saad ko iti den na dagiti naganak kanyak. Nga manipod na kay asawa ken ka, napadasa kong tinagbisin. Pasensya ka lang kuman na, bakit? Hindi ka matanagan, tayo karigatak tiyag sapol iti trabaho. Rumbang laang. Tano saan ka pa'y laang ang makasapol? Panawan kan. Agawid akon kadagiti dadakkel ko. Pangasim ko mamata, bakit tadi nakpanawan? No saan mo akayat apanawan ka? Aramidam nga rod ti obligasyon mo. At damanan agkasapulan iti driver, Rudy. Sinaw, Nanang? Ni Madam Hilda. Ay, tay balaw nga ado ti jeep na. Wan, siya tinakipakpakaasi nga alaan na ka. Kat pangaasim tagsingsingpet ka. Saan ka kuman nga agin inom? Ikarik, Nanang. Sumarding ako nga ginom. Alaga, Rod. Mapan ka makisao ka ni Madam Hilda. Wala, Nanang. Itamot lang, mapanak. Impagpagapok itinam, iso nga inawat ka, Rudy. Agyamanak, Madam Hilda. Saan mo ko mga ululitan ti inaramid mo, idi na disgrasya ka, gaputan na ginom ka. Saan na maulit na dyan, Madam? Nasaya at mat. Kaya't ko abinigat nga itad mo kanyak ti boundary ti jeep ko. Nalawag ka di. Sige naisuti ko na ayaw, Madam. Alangarod, mangrugi kan, inton bigan. Good morning, Madam Hilda. Anta akon. Ala akong ti jeep nga ipasadak. Nagsapa ka matan. Nagkape ka din. Saan pa'y, Madam? Awan kape, iji balay may. Ala, umunag kape nga rod, tagkape ka. Kan agar mo sar ka, tapno adda pamigsam nga agpasada. Ay na, agyaman naklaunay, Madam Hilda. Nakapimpintas ti balay ni Madam Hilda. Sayang lang, tawan asawa na, kat ubing pa'y may. Nagswertikit din kag bali na may kadwang asawa na. Napintas lang arudan.
Baknang pay. Nakasingsingpot pay. Saan anaimot? Makadlawak sa ken ka, Rudy. Nasapsapa pa ngam nakadigos kan. Kababain numaladawak bakit? Nasaya at matanagnakam kan. Amomon nga ikanti importansya ti trabahom. Siyempre, bakit? Maglalo kat nasingpot ni Madam Hilda. Mangarmusar ka pa'y Saan? Ijayak ton balay da Madam Hilda nga agarmusar. Anya? Libre ti armusaryo? Uwan bakit? Kanayon na kaya ba na mga armusar? Tapno adda ka no pamigsak ng biyahe. Adda na panunot kong aramiday. Anya nga tanong padasok tiyag daton ka ni Madam Hilda. Siguro, saan nan nga alaan ti boundary no maadaan kami ti relasyon? Imposible, adi nakayat. Kat awan mo't asawa na. Nangruna kat ubing pay. Angam, kasladyak maiturad nga armon iti personal. Iso nga i-text ko langan. Ibagak nga gayatakin ko na. Nagpuskol ti rupam asumango pa'y laang kanya. Saan ka di ako nak nga isublim ti jeep iti garahe? Kat saan kan nga agpakpakita kanya? Pasensya kayon, madam. Angam, imbagak lang mat ti marikrik na. Baka basula ka din o agayatakin ka. Pagan ano ka kuma? Kat addan asawam? No day tati panggap mo ang nagtrabaho kanya, saan ka ngagbaligi? Pangasim ko, madam. Saan nakngay ka ton, tawan pagtrabahwak? Saan kon aparikot dayta? Ala, pumano kan? Awanan ka itibain? Isumat lagayam akanayon ka amasapa amapan iti balay da Madam Hilda, gaputad da nangisit a planom? Ha? Kasano ana amuam? Kinasaunak ni Madam Hilda. Sorry, bakit? Pakawanan na ko, ma. Sorry, Mat Rudy. Ngam panawan kan. Agsinatan. Manipod nagden nata. Awan pa'y nasaya at nga impay mo kanyak. Puro amin sakit tinakam. Pimanaw ti asawak, Mr. Lonely. Ket saan ko ama pabasol no inaramid na ti kasjay. Ket iti ipapanaw ti asawak nakapagpanunutak. Ita, adda nastrikak a trabaho, ket ikarkarigatak ti saan manen a makaaramid iti basol. Kastaan, ket agyamanak, tuy pagayam mo, Rudy. Agyamanak pagayam, Rudy, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, itultuloy mo ti agbalbaliw. Anya ti ammom, no maamuan ni bagat mo ti panagbalbali mo, subyan na ka. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan ni Rudy, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kan insurat para iti script ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Verdi Paclay. Sound effects, Triple R. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itin kay panang tarabay. Naimbag nga orasyo amin papagayam, ti surat nga intay iba sa ita, ket naggapu iti pagayam tayo ang nagpailinged iti Nagan Alyuning, manipod iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Gapu iti kinarigat ti biyag mi, siya tay tao asaan ang managparabor. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo anilyuning, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nanang, at da babayadak ijay eskwilaan.
Kanayon matlatan nga dababayadan nyo. Kitanyangin nga rod bakit? Kasta talaga ti agpaadal Saan mo ta mabalin nga agpaadal kang awan gastusan? Nagrigat lang nga ruden nga ibad budget ti sweldom. Kanayon pa'y nga dababayadan ni Allen ijay pagadalan. Ano sama bakit? Dito laki di nagreklamo ti aramid. Diyak to pa'y agreklamo nga agtrabaho. Alang nga rod, darasam ti mangan Allen. Tapno saan ka amala daw ijay pagadalan? Una nang. Saan mo aliplipatan nga alaan ti balon mo Uray si ka Norman. Naisaganak matan ti balon mo. Tapno saan kan amangan iti restaurant. Anyaya ti balon ka bakit? May sa apiraso nga imprito nga ikan. Kan adda na igisaan natin na. Ano samday jayon? Ay katuwan bakit? Nasaya at matadakan Allen. Apay ka di, nanang. Tulungan na kitar aramida. Anya day tar aramidam, nanang? Kas makita mo't agim imuri ak iti sidaan tayo. Natang manantisidaan tayo? Kat ano san tayo at isumot ti adda. Sida kunjay balunat inton bigat, nanang. Awan matla ang eskwela mi inton bigat. Di balunum to inton adda eskwela yo. Dayto yun natang ti sidaang. Tanasusustansya mo ilaang. Ken isupay at ipid tayo. Akon bakit? Anya day taawit mo, lakay. Ada nagpauragay ti baboy iti asidag ti pagtrabahuan mi. Imutangak meten ti may sakilo. Inton bigaten asida tayo day ta. Nakaluto akon iti sida tayo. Ay katuan bakit? Isuntumot ti balunag. Agpalas ka nga rudan, tamangan tayon ton. Ti anak tangay. Adda aramiden ng assignment na. Oh, sige nga ron. Agi dasarkan, tagsukatang meten. May mayat samot no ijay tarwar amangan Allen. Nagpudot iti uneg. Isupay at ipid tayo iti kuryente no saan ta nga ag-electric fan. Ay katuan nanang. Presko ijay ruwar apanganan. Alang rod, irwar mo tay basit alamisaan. Ken mangirwar ka iti doa pagtugawan. Ta ijay tabangsal amangan. Una nang. Naimas ti mangan di tarwar. Nang runa, kat naimas ti sidata. Alang ruden aggunay kan iti pangibabaonakken ka. Dandanin maluto to'y sidata. Una nang. At iti sidam, daytoy mo't ti sidak. Nagbanglon ti sidata, nanang. Adobo ababoy ko naman. Ala, mangan ka nga ruden. Kakaisuna na imas ti sidata. Un nga rod, nanang. Sagpaminsan tayo laang ang makaraman iti karni ti baboy. Lumabasak pa, apo. Mangan tayo, auntie. Sige lahang barok. O sige, labsan kayo pay. Apay nga iyawis-awis mo pa'y laang timakan. Mangan kakit din. Kababain mat nanang. No saan ta nga ayaban? Kasano nga ino imay. Adda nga rod itid mo asidaan na. Mabain mat siguro nga umay, nanang. Kasano nga rod no imay. Uray tasaan mat nga imay. Umay day jay no ipilit mo nga ayaban. Saan ko mat apinilit, nanang? Tay nanawa ka. Inton maminsan nga adda lumabas. Di ka agayab-ayab aglalo no kastoy amang manganta. Nanang? Ala, mangan kan. Itay pa yung ur-urayak nga iyawat mo ti sweldong. Ngam aging gaita, awan mo't latiyawat mo, Norman. Awan pa nga rod sweldo, mi bakit? Nabigat ka nung may tirda. Kasta ka di. Isuma lang nga awan iyawat mo Bareng ang tirda nga agpaiso inton bigat. Ay, ngam kasano nga rudon. Kat awan pulos kwarta nga igigama. Saan ka madanagan? Agrimedyo kinton bigat iti sidaan nyo. Sakmaya sumureka kiti trabaho. Adtoyen ti dilata sidaan nyo bakit? Anda pa yung asukar kan kape dita. Anya nga rod ti balunam nga Agbalo na ko ni ti sardinas. Apay nga min adida inted ti swelduyo aya. Saan ka nung nga rod na isambot ang nairwari ti bangko di sweldo may? Ala nga rod, mapan kan.
Ang mga numaladaw ka pa'y iti trabaho. Adda kayo nanang, anya ti masapol niyo. Umayak kumaumutang anak kaw. Anya nga iti utangan niyo, kat awan mo't kwartak. Anya nga iti si Dayaw. Uray si Dayan lang kumangarod ti ipatigaw. Awan ti si dami nanang. Kasta aya. Agpapada tayo nga roda nga awan si Dayan na. Apay, saan pa'y nagsweldo ti anak kaw? Saan pa'y nanang? Na-delay ti sweldo na. Kasta aya. Halaga rod. Agyaman naklaangan. Sige nga rod, patuluya kaw. Yuning, umayak man. Anya ti masapol mo, Esther? Ay, umayak agpadigo. Ay, kat nagsayatan nga eh. Anya nga dita ipadigom. Nagluto ak iti tambo-tambong. Ta birthday dya inauna nga anak ko. Ay, kat naimas ang arod. Iso nga ron anang yagak iti pangramanan nyo. Adoy, awata mo. Agyaman naklaunay Esther. Nagimas matang tempadigo ni Esther. Wen nga rod lakay. Birthday ka no di inauna nga anak na. Iso ang nagluto iti tambo-tambong. Ay kat padigwam tumot, ano da ilutong bakit? Ay kat depende alakay. Anya depende. No ado ti mailuto, agpadigo Ngem no basit, ay kat para lang kada tayo Nagrigat nga tatibiyag ita. Anya day tabit-bit mo ang nagawid, Allen? Pansit, nanang. Nalabsak ni Antipasing aglut-luto iti pansit iji arubayan da. Eksakto mo't ang nakaluto ka nun. Iso nga inikanak. Adun samot day ta. Nanang, taado mo't lut-lutuan na. Umanay nga rod day tan apang rabyan tayo. Uray sa anak kun nga agluto, ta isopay atipid tayo. Basta isubli tayo kano daytoy nang ikargaan na, nanang. Ay katuan Siyakto, timang isubli. Nagsisingpet mo ng iti karo pa tayo. Into nagsweldo gumatangak man matitidikat, tagluto ka iti bikaw, ta agpadigo taman mat bakit. Anya? Agpadigo ka mat kunam? Wala, tapno saan nadatalang ti padpadiguan da. Ore ni nanang, ikam tumay. Imay pa'y gayam imutang dito, itaawan si Dain na. Ang saan mo lakit din nga inikan iti sardinas. At dapat di imbatik adilata, idi imay dito ni nanang. Ay na Norman, saan tayo mat anabak nang? No ited ko, di datayon ti awan si Dain na. Jak mat nga rod sigurado idi no makasweldo ka. Iso ajak inikan iti sardinas. Masyanak laeng ka ni nanang. Agmay-may saak mat nga rod nga anak na. Awan mat sabali nga asitgan na no saan na siya laeng. Aduyan ti dikat bakag. 3 kilo na ita. Lutuam amin, tagpadigo taman may. Saanan ang kasapulan nga agpadigo ka, lakay. Imbag kadakwada taglaplapusanan da siguro. Isong agpadigo na. Tuy may 1 kilo laang ti iluto, ta inutan tayo ang kanun. Ayunay ka na bakit? Di ka mabay na padpadiguan la ka ngam si kakat saan ka agpadigaw. Amudalatan nga awan ipadiguta. Pagbainak kumangay. Basta ilutom amin na ita. Takargaan tinagkargaan ni Manang Pasita iti pansit sa mo isubli. Saanan ko nakmet? Panunutom ati kasasaad tayo. Agrigrigat tayo lang arudon. Day tapay la ipadigom ti pampanunutom. Adaak pa'y laang iti adayaw nga maang agot kung tinagbanglo alot-lotwa badikat. Iso nga imay kayo matan. Kaibaw nakba ni Norman nga umay dito. Ta nagpaluto kanukin ka iti bikaw. Kasta ka di. Mabiit lang nga rod ikan kayo. Uno dito kayo amanganan. Ay saanan? Iyawid kulatan. Ta ijay balay akana. Alang nga rod. Urayin dak dito'y nanang. Ta igawan kayo. Manang Pasing, isubli kon to'y nagkargaan ti pansit. Agyaman aklaw na ya. Awan na nyaman na, Yuning.
Adumot nga mintalinuto ka pansit. Iso nga inikak ti anak mo, idi lumabas. Ay kat sa uulitin ang arod manang pasing. Si kansamo tinagluto iti dikot. Nagbanglo ama ang angot ko. Nakitak nga mi, ti katugangam ang naggapu iji balayo nga daawit na Tupperware. Ah? Ay, ewan manang. Ngambasit laang mo nga mintay linuto. Ah, kasta aya. Talaga nga impakat mo ti kinaimot mo. No inlutom ko maamin di dikat ng sangput ko. Di ada kumamot na ipadigom. Adday taka man ako na ako, Norman. Nagsasao ka kas kalabak nang. Kasta talaga ti agkakaaruba, bakit? Agpadigo ka mo. Saan lang nga si katipadpadiguan da? Imbag kadakwada atad da mabalinda. Si Kangay, adda mabalin mo aya. Makamo ka man langan. Amom, iti kasta nga araramidem, maumad ang tumot amang padpadigukin ka. Nanang, idilim mabasak ije balay da antipasing. Nakita nga glutluto iti suman ije paraangan da. Kat, anya ti kunanangay kan ka. Di nakainik kan iti suman? Saan mat, nanang? Kasla di nakmat nakita idilim mabasak. Agsubli ka nga agin nalabas. Tapno makita na ka, kat ikan na ka. Imposible adinak nakita itay limabasak, nanang. Talaga siguro adinak kayat nga ikan. Kasta aya. Ala, bayam nga ruden, anak ko. Kasla ado ti tao iti balay da Esther, Anya nga tater aramidan dagiti tao ijay. Ni manang pasing matay jay. At dati asawa na. Kan dagiti daduma pa'y akaaruba mi. Ay, dito yak man pa'y tawa. Siripek no anya ti aramidan dadita. Adamat inruarda anak kabandihado. Anya nga taday jay. Agturong da iti ayan ti alsong. No kasta, aglubi-lubida. Ngam apay ngay adidak inayaban. Siguro, agpadiguda dagita inton madamdama. Agorayak latan dito'y. Sigurado apadigwandak. Adamat ni nanang asumungan. Katday jay, pinagtugaw damat. Nanang, adda kayo mat. Naggapo kayo ka di tabalin, Esther. Wan, inayabandak mat. Pinakandak iti linubyan. Di kayo lakit din nangalat inyagyo dito eh. Ay na anak ko, amom ka day ti bagbagada kang ka. Imot ka kanaw. Tanusik ka ti agluto, saan mo nga amo ti agparanaw. Iso ka no asaan da kamutan apagan apadigwan. Ha? Kasta ka di, nanang? Agparabor ka magamin na. Tapno amuda ka mataparaburan, balasang kaw. Lakay, kasangay mo inton bigat. Saan ka di? Uwan bakit? Ay na, talaga lumakay ti taon. Nagdaras nga aglabas ti panawin. Uwan nga rod. Ay, lakay, gumatang ka man mo't itilutwan ta, taagpadiguak man. Apay, anyat naknakan mo, kayat mo tiagpadigaw. Mabainak nga rod kadag iti kaaruba, lakay. Mabainak iti bagbagada kanya. Anyat ibagbagada aya? Imutak kanu. Iso tinangag ni nanang nga ibagbagada, idi inayabanda ni nanang anak ipangan iti linubyan iji balay de Esther. Iso lang awanan mang padpadigukin ka akarubam. Nagmadimo lang arod lakay. No siyaklaang ti saan da akay kayat akaaruba da. Okay ta, mapanunot mo, ahus tuak. Uwan lakay. Iso agumatang ka iti ilutok inton bigat. Taagpadiguak. Kababain mo't kadag iti kaaruba. No ibagbagada nga imutak. Ita, nasursurok maten ti agparabor, Mr. Lonely. Narigat gayam, asyak lang ti umawawat.
Tama umamat lang ti kaaruba, ken adda pa'y maibagada. Kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, yuning. Agyamanak pagayam yuning, iti na ti apakasaritaam. Ket ti makunak, naragragsak ti agbyag, no gayam mo amin akarubam. Uray marigrigat tayo laeng, no nabaknang tayo iti gayam, ken ammo tayo ti agparanod, nalaglagan matlaang tirik na tayo. Bueno, papagayam, inkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Yuning. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kan insurat para iti script ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Peclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti inkay panagdingeg.